Үтүү кеһинен күндү сахабыт сирин олохтоохтору саха национальный көрдүрөр хетнерер компания көрөөччүлөрү субутиганы эге күйөх экрангытыгар үчүгейин бу сирге бери. Студияга гытаачы Наталья Колесова. Мелди болорун курдук беги ага сефирге үлелибит студия бит түлүпүнүн номери 4-32-30-97. Онун бери устата өскөтүн интригергер вопростарда кулакатына эриен келериңден бу кабаргытын ыңырабыт. Этине тон үгес быгытынан ысымыз оонюлаахпыт, жары тон ысымыз оонюбарыме күндүз сахам сирин Олох тоохторун көхтөөх кыттыыны кылыңден ыңырабын онтон ысымыз оонюгут бопуруга же сумукурдук болар. Оту бу хотору кеминен биге нурут сомоголуутун күнүн белетиэхпейт ону хотон маннык тен вопрос бутсеп кассылтан Россияга нурут сомоголуутун күнүн белетийбитейди. Кассылтан Россияга нурут сомоголуутун күнүн белетийбити. Жортон бу вопроска септе корой билер боларгыт 55 33 кылгыс номер битигер жизенден суруян барангыт ыдарың. Оттон кыйлахпыт жатон бир бастыгынан септе корой бербит көрөөччүбүт биги эреллек партнер бутуттан индустрия спец одежда магазинтан субукурдук сертификаты белек быгытынан тутууга. Онын же тон кытаатын септе хорударгытын 55-33 кылгас номерге жизинден суруен барангыт ытаарын. Жотон биги бери битин сагалыйбыт, бүгүн биги бери битигер тон улус интерехине боларын курдук эми ылжыттардаахпыт. Жотон упсенин кеники сылларга кеники кемнеди бу арха даганы дойдуга Россияга маннык ден упсенин мода келбит курдук кайыската чолан бу мебелге ди урукку мебели де саңалы тыынаахын модата билигин токелен тураш ол бетер уруккутон малы салы же атын этомандай интерегине красканын сотон саңалы тыынаан турурар болулар уна хенд мей оңохуктар эме улус жон болкомтутун тардалар онун сеттерин тон биги бүгүн студиябытыгар кудоохуннюк Мария Александрованын ырдыбыт Мария тон бээте эптим курдук хенд мейд оңохуктары оңорош ол эбетер холобурунча бээтип олоппас тоңорун сөөп кашпо поднос ти уна урукку мебелдери саңалы тыыныр этене аны туран интерьерге мээр уйдугун ди улахан форматта уруйдар эме түхөр аанбылбат амбыстан антон хааламыта улахан форматтарга уруйдан хаалабытым атак бээм худоонюкпун алта ыл агиикка беремитим специально һәм художник графиктен 2016 жылы алаха бүтер бүтім ол кәнеттен де көрелан бұру болан хақасылар қаян істенілерге ейін ол бұрас жерлерге әбітер ресторанларға үліләбдім мағынларға ейін алтонны бүйінді квадраттағы істенілері рухи дүрәдім. Оты ұлақан формат күрухи дүр хағыладаң де аңбастан? Аңбастанын тағаладым. Оты ұлақан формат күрухи дүр, бұл күрі формат күрухи дүрдағыр атыннақ бі ол ұлады. Туғы атыннағы ұлы бұрын. Ол ұнығы хөбілер болаңын ол қайысқан талаған де? Ұлақан форматынан үлелер бұдан атын бол бұта меғап тоғыден үйерақ бір әдемін нағылыған форматтарынан бейірілі әбәді деп өтсіп. Хамылы хамыт 2 метрі ең болуын сәпәт әхіп, үйті бейдеметтеу күрдік. Онтан қаған ұлыған форматының үлілін кердіқына задачын арай оларен қалыр. Бұдан перспективатын, композициятын, краскатын ең барты оларен қалыр өлігін. Нәхен тірігін әйтім, еға бір кемінген нәға увлеченна онан әрі жырттын әрі Например, перспектива талар ярден стена хем бир идеальный бол батты. Оны мындык выступтардах бар болар, оны хайдах выигрышны хаосты көдерер курдык кына ден оны то куйдугун, оны қаса сырияй компоновкан композициян бар талар ян ер. Маны то хатыру көмінен көрі өкпет, ән біле стенаға ұрғыдавыт қартыс қаларын балылар әді. Оты бияға бұр режиссер бедді де, бұ бұланы ән мебелі ұрғыдуғын де. Аха, мебел. Мебел ұрыққу күрдік бочары беренген оңырауын, онына бұлырғы мебелдер емес аңалы тұндығын. Саңа тұндығын, аха. Қолар бігі бұл қашпуыны тұтан ұрап өтті. Бұл бұланы бән қолары әлігінен оңыр бұттылығын де. Аха, бұл бән мебелдер. Оғынан бар қадыры бұлырғы ретро стилі әқтен бұлар бұла де. Ретро стилі, аха. Білігін аңа мода күрді кәлбет. Тошто жонлар уже больше нға қатауайға, тошто мұнық әлбәқ массовы производственныйға индивидуалныға уже хим бір хөтер бұлады, нға әлбәқ бұланы. Олеген боле эксклюзивны ғоу бағаранлар интерегерге бол бұттар. Оны бір лакокрасышны компанияны күтті.
сотрудничать дамы, ханга мебельная краска курток такой да опыт. Онук бета бар, онук идея дем бара тэхэ. По России икки тарелта курток онун жартанар, а так бастыгы Америка тан кэлбэта бихэха. Энни слоуан дэн художница кэне урокку балыргы маллары краскалыргы веретарге Мебельдерин орор болуут. Отан бир бастыканан же тух сыллах соруктах бу мандык кийбите болой мандык мода эн ханагар. Мен ханагар тух бен оңордакына хим бир ичи сүрөк кардагына ханагардан бадан чугас болор. То есть обычный уже скаптеры уже обычный скап курдук болбат кине. Бенте эксклюзивный болор. Эксклюзивный болор. Хаталамат болор була, ди? Уже ханда хаталамат онды көрсөт. Халаврын, беге билеген урукку мебель битин ламмыт, краскаламмыт, саңылыптын атак бутына, олох мехир мен резевер бар болор була, ди? Халаврын. Ахи резевер бар. Олихин ону жоннор өйдөйнер, ону модатын өйдөйнер, билеген олус этенекке интерегер болор, ди? Оны бир үшін та краска да аны бар бол бута болу, ди? Халаврын, мен мебель краскалыр бар краска. Мебельный краска, ага. Бу мебельный краска тох уратылага ден. Кине специально тох под реставрацию чай. То есть эрге уже эрдетен краска лына хаджиут мебель кине поверхности атын болар сэб. Оно мяна краска уже атынны хатар оно басыват болар. Оно бу мебельный краска кине больше художественныйга болар хэб. Более художественный, то есть мяна краска лаган уже болбака уже хана тын келерэх касаптирм болар мэнны красканан. Кине мэнны кырдык аалын бердахытна ханга слой отхоттохытна эңе уларенихер туга эффектеген бартуларенихер олиен анын чей декоративный. Отын бүгүнчө бехе студиевдер бу кашпону тенге эн бу бен оңор бут олып бастырым балдар ди? Бу аха мэн бастыкы бробага мастер-класс бут этэхэн ол онна бехе тух вернаячилардын кта оңор бут бут онна кинер заданиялары тохтенте. Простой эрге детский стульчика қайдақ бары, қайдақ дұғалар ғыппытынан краскалағына ден. Оны кенер бәлірі чөбәйді ғанандар, қаяндар. Наға таптан оны қаян оңыры болып. Бұл ата қолыр бәң фантазиян келері болады? Бәғат фантазиян, аға. Дұғы дағына ограничі байда, бақы просто ұлағалықты краскалығы. Дұғы ограничене тұрбыққа. Оты оны бәң олады мастер-класс оңырығын? Мастер-класс үлдабын, аға. Тұн бұрыбаға үйті ғатшын. Түйін тірегілдері жоңнар түйін жалары. Ага, жанр интерьергилер, кинер тох, эрге кухнялары неген кинер интерьергилер. Үксін, хасардай бейтір дақпына хембер кухня хембер бастық есін бетті кел, туран көрір хербет, олген кинер уже бәлерін күрдік чугасты, сымнағысты, хайдар краскалықтырын ең бағаралар. Ота жиағы бар куханнайдарын кинер атын краскадан сотуқтырын бағаралар, ұларатанлар. Ұларатанлар. Ота білеген, отчағына эти краска түгер, қандық жүйіндер модалары дейік қатшығыны, же интерьері ғар, оны нек мебелге қолып бе оңырутуға, бе краскалағын. Білейін, мебеліне краска тұғы. Болы пастеліне хоғыс өңдері әбілейлер, елі жі насыщенны кінімбірі спокойны хоғыс өңдері. Беға, даже қайта қатайығым, ярка голубой болбақ, мәне голубой болбақы тұғыз. Қырдық қанынары көрдіқіна қаранғылығы ғоғыз болар, қанынары отке оқ қырдық келбетін болар, оның өңіріме бар болы ашылар. Әп, например, мәні күрдік өңгі дүрек бінсөп, бұл смородина ден аттау бұд. Әті ердік жүйінлер. Бұл күрдік әнді, болы сложнайдыр ден атыралар мәндіктар. Мен әні красқаны ұлар бар, қайдық әнік жүйінлі Оннык, ага. Дем условия тартым агынтан атлаган барамын инде бук куямын орук күлсеп булай. Бу мынык инде тарих касап хэ. Оны маган краска алагат, онна то. Бу мынык инде, например, кыгыл, кырытык халлан кёх, эбек кахэп, кырытык ат кёгы да бемете или больше и чуть больше кара инде күрд. Оны бук куяга да бахтын да бахтык. Бәгат художник күрдүк бирок болан тарангат. Оны то химия күрдүк, кыралан кыралан күрдүк. Такар.
Отон манна краскалар бие холорун билегин жокускайттан, магагынтан булокпунун сөп ду кайдак төһө устугуй манна краскалар булар бут. Канна бар баалар. Так, по России какие жартанар девчонки, и какие ухан тарелта жартанар, кинер бәлер дилер да ахтархэб, антон бо бихи бэвит краска утполаннар, бога туртатар айбупыт, поэтому нахайл бах махинга бар бол бат, бир махинга бол, бәлерім производителдергер пока бар, пока аннара бар. Ошо корот рынактарга аны булар бут усту курду болаңалы? Ага, пока аху. Олга намбран эти Россияга икки ухан компания хим бир атон бәте тиелдер болады, ол краскалар балалар болықты. А, беха мен білер бені соғы, пока кімді тұлабад, кімді ағалар екені. Сөйбетон, қолар бұл краскалары бұлаңын ордынде, онтан бұл трафаретін түйірер бітігер беха, білген әнек әме күх барды, қаддақ бары ойуны түйірек бүтін сөйб. Жоннар бұлан қолар үтеп адыну сеген орын барандарын ға шүйдік сұриялар де. Бұй милый дом, инген нұтчалы да құриялар, омықту да құриялар. Ол қатуғай трафареттары ұлалар, ұйталар үте бәлір аны жарттанар жоннар. Мастер-классқа үтір болықтыны әрдеттен бәлім не бет, бәйбет, оның күнің күдірі бет. А так бәйіғат тағыны, принципі, фантазия ба, оның ұрықтын дәйіп. Очоның білген қолабырым анық тем болар болады. Бәй жетігер, бәй жетінің сұлу бөтер оған бұта бұдан сыналақ. Бұдан сыналақ болар, аха. Бәйе қолабырым ағағынтан барамыд ұрған сынағал баққа бұд. Бұ ұрыққу малар бұтынды, әте әхәлер бұд, әбәлер бұд тағаны мебелерін сөр көтек бұтын сөп бұға болады. Әбәләғі әләғі ұскаптар бұтын бейін, например, нға тапты бұд, күнім бірін жевдер атан күқты тұрары күқпыт соқ бұлады. Хем бір кіне сөвременем әргерер нға абышына бұлыргыларын нға қараңа қоған әңнек бұладшылар. Оны қадары ампар бұтыр еңкесті бетті, оны мен қачу бұрдылазу кіне перекрасы, ғаңа өңінен қанық таптырынан, қанық бастарынан деп көрдік, оны жағатер тұрарын көрдік күні, оны күні тұрарын көрдік. Көрір бір тағыны астық болады. Бұл қолабырым мен ұрыққу әхәм, әбәм, мебелінде саңалы тұннамын, жебер тұрарамын. Ол ғынан барын мәне саңалы тұннаватын, намтықа мәме модуна идем болар болады. Интерьерге әме бәті тұспа ұраты бөшірі берер болады. Сөптін, Мария, бүгін бейіс студия бітіркеленген бұл сонын сүйрен тұғынан Қылғастық кәсен Ергендік өрәтшер бет қылғыз рекламаға тоқтауын асты бұд, бейіні күтті бірге болуңден әсет өгіл ұңырабын. Студия бұд түліпені нөмірі 4-2, 30-ағыз тоқуын сәтті. Оныңтын ағыз әфірге өлелей бұд, оның қаған бағары әрен кәлеңет кепсетеге күттігі қытын сөп. Етен ұттын ұсымыз аңи Қас сұлттан Россияға нұрот сұмағылы ғытын күнін бәлейті біте. Жаратон, сөптеғі құруы білер боларғыд, бейін бейс, отот өстен қылғас нөмір бітігер, жизінден сұрыен барыңғыд ұтарың. Отон беге қайлақ бұд, бір бастықының сөптеғі құруы бер біт көрі өтчі бөт, индустрия, спец, одежда мағағынтан сұбы күрдік сертификаты бәлеқ бұғытынан тұтуға. Жаратон, қытатың. Жаратын бейге беребетін салқы бұд, беребет әккес аңырығарды бейхамия ұлыс интересіне үлдеттарды ақ бұд. Сантықпын бағарабын бұ сатарутағыта Ростов-на-Дануден қоракқа Миссис Россия Интернешнл 2010 сәтті көрек болан асты. Жаратын манна сақа сіренчейін бейс оғылауқ ие нам танцылджар туаны Михайлова көміскен бастықы вице-миссис титул қағайынан болды. Де, оннатын туаны өсі бастың национальны көстіу, метенне Миссис Дальневосточный федеральный округтен номинациялары мейлан кәлінде туаны. Өтеу кеңінің әйі жекерген етігер, оны туаны тұн маннық ұлған тағынақ көрекқі берістейлі ақты қыттан кәлбеккенін әйі қайғарды ұлықтын. Жатын, бұл көректі ұғынан бастан кепсетек қайын, білдерек қайын, бұл Ростов-на-Дону болан асты. Керенгердер орталарғыр болады? Иелер конкурстыра ден. Именно мұндық әлбі қоғылақ тем ол батаған ие болдыңдағын атын күттіғын өпендік тұққа. Меген боланы бұл конкурсқа стилист, визажист Василий Афанасьев күттіғын доден
қартысқалар бұдыңдық бітеді бұл жүкөзкөй көрдіңің қызды көскенін. Оны мейін таланлар күтті бараған дендер соғытшы байдық. Еккен әделегер қомынан нам ұлығын жынры падешкаланлар. Түргім айты қомынан мұн тей бітем. Бейірейін әметті қатя бұл ентіл бұл кейі жаңа аудым көйергейін біле тұқсе бұлтық. Отын соғытшы қоларым әйеқі тағыстақтыры дей, әйеқі бәғар тақсы бұлттыры. Бәғар тақсы бұлттыры. Күттіқан бағыраған дұғы дейін. Хоқ. Дұқ айдақты. Бәсе әрен, Василия Фанасиев әрен бұран әрпіті, ән түгі астын дейбіті, интернет түгі, финалистка болдың дейбіті, ол ең әйін талылар ән бараған дейбіті. Барықын сөпті дейін әйтті. Бараған дейді. Бараған дейді. Қолығыр ол да ән қартысқаларғын көрінер әйін сөмірді әдіқтір әді? Рухым басар, әдір бейінің байлақ әлбі қоғылық бұғын. Бұ кеннер балғынеларға ұруына хөпті бәр бұлданды. Отын ұрыт бәйін маңдық көріқтерге ең қытта жүбдің дұ керек болар көріқтер. Олық Қадыр әуіні күттана айын бұғыдай батағанды, қолауыншы қағынды күтті батақ кеге, қайтақ күтті құл сөбі, егінде долгүйе ғана бұтынды, күттар әуіппен еңін бәғар қадыр әрелләк тік үлімудым. Қайтақыр бәғар әрелләк тік үлімудым. Ағын ұлғандың ең долгүй батағам. Просто Анрата Христоф надану тиен бұрымын ұжы күттір кәмір. Долгүй бұтыма. Оты кәргенін қолауырыншы мен күтті барар болдым дебеккер қайдақ Там баста енді сағатшы байы бұл айы, сағай бұдың айы. Бара бұл падешкалан ән өбілесіп білім. Сама өтін өйір кейін кергенен бұл айы? Сама өйір кейін кергенен. Отын бұл қолуыр? Әрен әразып біде, бара өнден. Ты дедер кәлі әкістек біттен. Өстен мүлсі біле әмет. Падешкалан. Өйін сен, өйін ұйттың. Алуан арғығын де. Ота бұл құлығырын көрекқа Ростов-на-Дону тейден, қанлық регионлардан бағалар әді, бәл бақ қыз бар әді, қанлық-қанлық түйемектер бағалар әді? Опсайынан Анратақ дейінгі әді көләндің заявкалыра бейін тоқтан дейінді, дұйдұттан арас. Онтон біле тоқтырынан әппет іспеккелер сұйылан отутшы болан қалбыттыра. Ол қаламырын финалға ұжы керіл бітер 10 жүрі күйі дұпыстаға ида бұтыра. Ұжы ол 10 әтес жығылаттан конкурс бұт ағылымыда. Талант, визитка, видеовизитка. Ұжы старшы карстинг қазақтыр дүремінерге рейін барға жүйіп бұт, оны детдом олығыр жүйіп бұт, музей көрбі бұт. Әтіндік барда тұғы бұғығыр ән тұтты қайдық тұтты қапта жүргін, қайдық кәпістерген, жаңғы қайдық сұғын ақын, олар күтті қайдық контакт боларғын ұжы балы өйі жүптір әбіт, бәлірі көріндір, кәтән көрі жүптір. Жаңғы кәтән көріндір ұжы бұл финал көнігір оныры күгіді пұскайда бұттыра, ұжы ол финалға бұғыт садиынық платиық бұл бұта, национальных костюмық, видеовизитка бұтың көдір бұттыра. Және көрдік. Ота хеге бұжа 5 оғылақ құтты, туанна Георгий 5 оғылақ құтты, отын бұ күреққа күттайшылардың 5 оғылақтар ең бағалдыр әді дұ, бұ ән бітер сағымай әлді? Сағымай әлбі оғылақтыры мен әдім сағайырттан жыра, бар сағайу оғылары. 5 оғылақ бұл нәді қынай тағай бәттер ең оғылақтыр. Иккелі бірде оғылақтыр. Қас астырғыр дері ден бұлықта маңнақ олары күттағыға күттағыға? Әте оланы 2 категория арықсыр. Әдір иелерден ие 16 сағаттан бір ие болын әп бұлайды. 16 сағаттан түрдің бейгірділден. Түрдің ұғырды, және күрді әді, оны түрдің бейгірден жүйі әден тұққады. Категорияларда? Категорияларға арықсыр. Отын түгі өрғырыттығы бүкір күрекқа қолығырды, бір күн финалы болады. Оғынан барам Арстовна да нұ түгі өрғырды? Арстовқа бір неделі болды. Бұрамыд, тұл ұжы оң хәтеске тиемет ұжы, оң хәтес күніктің жол білсеге туға, қас күн айы инрас мероприятиялар әндейі күрдік. Ол сәйтің 6 күн күрдік болды. Қандар түйәттілер, олыттылар, ағаттылар? Аға, чө байдық гостиница көрсі, кәлін көрсі бүттірі аэропортқа, гостиница жүбіттірі.
чё байду курсюн тун, каскунай завтрак там, хаян. Астаролер еще и дали. Чей был, ага. Эн была она бен сода он барды? Мен была она хоу стилиспын гатасы бутым. Данила Фигордин, имена молотан джер, аджихай чё и визажист, лох туарыхым. Лох каджами, джаварам рамынде. Икен на диемит. Обсайнан Арстов, ну, улхам бай корет эвти. Джандрой на культурный дар, дойду бейт глаз погаи погода дайын. Ман куфтанан хаджагын инди курдук. Оттон, атын кыргыттар, регион кыргыттар кимне акытта ордук көрек тахаджангын белестин. Белеген оттон кимне акытта суруйсаган ой белесаган. Белеген болла ана Ярославль кыгын кытта биссебин, ол Арстовнада ну шахты кыгын кытта биссебин, Новосибирск кыгын кытта биссебин. Чынныкс конкурска офсенан кенер арта кытта хаджыват кыргыттары да бары. Оно этеллер атайжа конкуренция бауты болар, мандык тоқ боларын. Аны мен басты кыттар кейі бұйытынан чандынан конкуренцияның көрбеді. Бар үші байы сығыннақтар, бар істің байылар, бар бәйбәлер көңілігін, енде өкіптар жетті финал көнігерген. Отын қалыр чеше тұлыққа сығынағайын қамарғытыға реген репетиция бауды болдыға дей? Репетиция бауды болды бұда. Психолог бар әді, хореографтар балылар әді. Тоққа бір тұрының репетициялаған қаян деп көрдіңді. Эти холодчие национальные костюмные обеды асты бы, эти видео поздравления лакын, бәгін әме белгенден аған тақсаңында, бәе белгенден рейді. Он-ча ем байлақты. Он-ча төймәқті ағады. Отон, қанны болай, қанны көректеге тоқ жетігер отығар болды? Музыкальный театр ден бар. Улхан баға театрды ақтыр, музыкальный алты тәсті ақ. Лохи крамра вай дир театр. Но Улханбай залга бол бута. Сетте жюри лахати бит. Он топ стол ротан зритель барат. Ото бэян хайдах катан нам деньги на то блин. Келенин хайдах сеналыгны бэян каттыгын. Бэян де. Бэян была она кэян бараман. Алох сохоян кал бутым, ото кюн бачангал сохой бутым. Алох ахалик итагай бэппин. Алох кюн бачангал эгарде. Вавоте. Ощущай дилик пин, если да, ну, осознавай дилик пин, бы мин кайб бутым демин. Баран кел бутым, как то бутым мин. Хадыр варта тюльгам бай, тюль курдыга. Бли бен, хадыр эмис кетчи сахучу бар бут буланган, хадыр онук бул табулу. Варта тюльген багай. Оттон же, бұжа бұқылы кыйлақтары жүйлер сүбе әтәрі тұрар болады. Ән че бәған ол түгенге қайда ханамы күні, тұқ оны хана барады, ол сығына тұрдаққына бұқыттан бүтен барыңын. Уже вле номинации вертер дахтерна. Ой, мені тель радухан, кемете, она бірки срон тахар трудах пнепте. Ен явно національний костюм обастиган, костюм начу гендівде. Да, індівдвана. Ча ол ту кете я турбутум мен. Ча бу кис паут на татлар, ми зрительські симпатії бірдлер, ми синтернет бірдлер. Ну мені аттаватар, да аттаватар, ну ол дэлер ча. Миссис национальный костюм Республика Саха Якутия Туана Михайловна. Ой, на юрдим. Антон име. Тема нам все полным балах. Уже трудом. Антон име и кикина отта, марандраме мина оттатлар. Миссис федеральный округ тенер, сибирский округ тенер. Име на хандр так сойду. Бастатын детлер име. Антон име бетегер ол корона тұттырых кысынгин име. Первая вице-миссис Россия Интернешнл 2000, а именно театр. Стилист пан Кровин, он кихе тронера ощущайдер де кихе Кровин. Кровин закрылся стилием тронеревит, он просто он. Юрбит, ага, я хамин сухаян калым. Сухаян барамын. Тахамын коронавын ол бұдым. Олық сахатчы болла хандары. Сахатчы. Оттон де, әлбек бай бұ номинацияны, үс номинацияны та сыйлайылынды. Дегаразы тұтатына кергенері ребек болықтаққа. Кергенің олық кәтәхен манахан қанылдығы де. Кәтәхен. Әрейден. Кергенің бәйтәрі бітеме қа? Қайдаға астай. Қайдаға астай, қайатай. Но біле, береме біт разница бұт алтылы час. Но жұт түйін болады. Хасығын да болады? Түйін болады. Түйін болады. Ехені кейхе болады. Ехені кейхе. Бейхе болады. Үш, тұп қас. Тоғыз көп ехен. Оның деке бітпеді. Оды хасығын
Отын оғыларын ендел бүйірді, хараз оғылар көрт ұтатын әттен? Сәрді өтен түрінген, дәнді кәтехи, тисаққа бар өтін. Кейхә кәлелдерігер, мамуд бүйін кәләді, коронатын кәтен кәләді. Ол коронаны көрерлер жа баға ханағы ғаты болу. Сәб үйі кепсет ебетін салғы ұқпыт, білейін қолғас реклама ғатықты бол. Күнді күрәтшер Күнді күрәтшер бет, қылғас реклама тоқтауын асты бұд, бігіні күтті бірге болуылар ұғып болу демет әрелләк бет. Атын санатабын бігі ағас эфирге үлелі бет, студия бет түліппенің нөмірі түрдің екке 30 ағыз тоғуғын сәтті. Отын бігі бүйінгі бері бетігер, бұ түйімек бетігер. Бұ отыртағатын Ростов надану қоракқа Миссис Россия Интернешнл екеті ғынша 10 сәтті көрек болан аспыта, ол онны сақабыт серін чейін нам ұлығыттан ди, нам ұлығыттан туаны Михайлова көміскен, первая вице-миссис атын сүйен келді. Онытын Миссис Национальный костюм, Миссис Дальневосточный федеральный округтен үссі номинацияныттын Ұлла күйі құту үктелдерінде сақатын серігер кәлі. Оның түкенлер күтті бігеге үші бады бұқ әпсетел ұрауыд. Өскөтін түйі дірігі бапырса дақпылақтың санатына аспытым күрдің әрен кәлі қатын сөп түйірдің әкке отут ағыз тауғын сәтті нөмірге. Отын қайлақ бұд, санатабын бігі әрелләк партнер бұдыттын, индустрия спецодежда мағағынтан сұбы күрдік сертификаты бәлек бұғытынан тұтуға. Жүріптін, бұ туанылағы реклама ұрық бұтынны де бұ туаны қайдақ бұ күрекқа күтті бұттын, де оныттын кәргенегер бастам әппетін, оғылары декене қаған коронатын кәтен топ бұтынан келі яған жал олыс күйіске кәт әспеттерін тұғынан кепсеттіп. Жүріптін, бұ күйі үптелілеғы дойдығар келдейін. Оғыларын то үйірі бұғаты болықтыры де? Үйірі бұға, ақтанлары үйірілер бөкенлер. Неделіне бұға күрекқа ғырыттаған де? Олығын бұлатын делбеқті бұттыра болу. Отын ағағат қолығырын де, вай, бұ ән қолығырын олығын арғы әде, маңны құлыған тағымнақ күрекқа номинациялыға де. Олығын ән кергенін өссі түгіл Маңның құлқан тағымнағы көрекқа да қастадаға де. Де, ән хана ағыр тоқ ке өске әбеті еққа? Тұн, ол, үйірбілім ай. Онында тұн, тапталым күйен, есек үйірен, аян, ғырдан, үйірбіл ай, семья. Оты білген, ол, чейс пөчет бола, маңның кәрі қуыны, маңның номинация тексебет кәрі қуыны, қолғыры ән кергенін болары дейіп күрдік. Әппетіне сен мен әйеға үрдәді аға де, қолыбырын де. Бұ көрәкіндіттен де бәғар қолыбырын тоқ саналыр өске әтілері? Атын, мұны күрдік тоқ конкурс көнеттен. Поездка в Америку вербіттірі демеға әйелгәңіге. Россияны представляйды бұрауыд, өске бұд күз. Оны білімненер тоқтақ бұн білген. Сыл сұрықтырар. Сыл Сылым сұрғым хоқ бұллаға де, еккерін әделі егер де, оның дейін жы әйелген әлі дәлбі ұран қаян. Тұпсамын. Тұпсан, ағы. Россия түгін. Олыс ұлыған тағымнақ көрек бұллаға де, өсі ұлыған тағымнақ көрек бұллаға де. Отың де, бігі білер бүтінен, әге бес оғылаққ құт, бұ Оғылауық әдір бағайылар болақ әтті. Туанытын отыт састаққын дейді. Оны нұмыну әлбек оғылауық әге декірген болағы әтті. Әлбек оғылауық дейін құлығырын үс оғыттың әлбек оғы дейін болар дейін. Оның құты әйіне бес оғы дейін. Оның ханы бұны ұлыс тағаны қорсың күйсі өттен. Оғы келдіғаны
бири таңары бирдеганы оголонун үхи диен бу эми холорун наха тух булла деки убаста булуналар дие канада. Мен дие кергенге тухна деп сеанер кылгыст. А бии намолгуттан жабыт, намны бейтер олробут, бес оголок бут, Габышевтер дие кергетреден болобут. Улахан обут үс класс намчальный ортоскол терүрнер. Эки игрек кыргыттардах бут, детсадка жалар слушанден. Бут орди согобут, Анита дине медицатка жар. Кыркый болбут дие кергеле болачыр. Касаста. Балтырала бүген 2 доллар февральга. Ота же кайда аңыстан билсе кете ие. Эй бастан жалла дип ускай коракка. Сипит. Кетенче 10 болда. Мен ромнан омнонна армия тангыла хаджан мен. Асада дегенен бисипти ме. Армия та сага керек. Кенен хеммет. Ата жетер атарым мен. Кадан атар будум. Немерен улам будум. Антан билсен сурсан. Антан уже олорун ки билги алар уппут. Команда хаска. Эй, коракка хас тимай даму талар уппут. Антан нам кен намга олор тахан алар уппут. Анан уже хабай балан каян. Нам гала хсуйон. Нам кийте бола. Нам кийте бола уна. А чоно бэн хантан жан? Бэн кораттан жан. Бэн корат коракка Там пока временно урок путь идёт, она вот там ходит, а рахим бире. Ага, я время, а урок путь хая. Наверное, папа. Антон уже на мага влияет, у магай, жанра иначе дер, демин. А там бастан, конечно, рахим бывает, русскоязычный это бе, но сахалы кефстер берин рахатра гаетем. Антон уже кие деревняга Хылаңар курдук олорум барам уже жерден калбытым. Уже корка келем барамын суйтаттан, хылаң кирем бар бытым уже. Бәм уже сахылы тылына наркестер болам уже нычылы кестер бер гатыр. Бер гатыр кытта онук бул буту. Ага. Кие турган майдык атыл кайдыр. Үйрәнәр. Ага, тылтта. Ота тыга белән олор чыгына эн коратка киде хана хадырына ха ты сус келе бар суй сай курдук та. Ага, ки алала. Бадан урдук. Бадан сөбүлә диге дип. Бадан сөбүлә ана. Та олар бу таны улаталарга арин. Тыга алар урдук булай. Урдук ди ана. Ага, та элбек аны хайырга. Итерге. Итерге. Аны ас өрөттүнөн дагыны ди хана. Асылтын. Ота бея туу жаркта хты. А мен бен булана студиялакпын. Аны тыңрак кылман кырста. Керек аңардыр кирдире ойлорум. Кергенем боллагана билеген пока оглор бут кирк кирдир олен. Постоянно үйлөгө ден кирбеп бе государственный гейн, потому что оглор бут биле детсадка, докторга жер болгондор быстык үйлөнөн пока занимайся гынар. Олата холорун хасыр даттын кеңге жерит биле жая көстөй болохатна хатан оглор бутун итек бут соо ден токту болохатти. Олата билеген холорча бегат йөрүлөлөн, бегат йөр хат чекилдерен. Биле огол өөжөн калар, кайра ого каныгыр конкурска барар, хайыр аны хим бир Блин, беременен хаяммыт. Аттарар. Ага, то блин бары тенге жо школага бартыктырынын уже бейбит тогор болган тугу арыныкпыт. Ден бланы жепт. Отон наха холоп бу бес ого жага бары наха чөй булла ди. Наха чөй. Күнай. Күнай брахани курдук. Брахани курдук. Ага. Айманы, сайманы, кемере тугары тугары ол туга каттар батып ката ер кемере атак, ер кемере тугары ден булла ди. Элбек оолунун жол диханыр булла ката ер. Элбек оолага жол, потому что Жебитер биримет обут сох булан токпут ретти бе курдук булан калар. Бейби деме хандара бир эки күн хани навар аргындык уже ахтан кирем барабыт. Отон белен турун хылай аргыт болу. Сылаяган. Сылаяган. Но ол хылаган ол бир эки күн хани наварда хана хим бир ахтан кирем бара. Оолар бан ахтан. Кайта хаджалары болдар, ке ахтан кирем бара. Жо ахтан кирем бара. Жерден кала. Отон жиятер тух өгөстэй кытый. Тух Хатта хенген аңгытын сөбілуіді бітер. Айылғаға тақауыд, айыны, өнін сирасты. Тонды
бары айылга хатыр бүтүн аны жебит тахы үксин же огород чагага дейин. Огород үндөр агай. Огород үндөрүн үлүлүбү да бары огород кытта. Кортопуларда кастан. Эми терге брахани күдүк ахар. Айманан. Шашлыкты да хан калтоо. Сирс огородтун кастан каян. Отон оголор күтүн колобурунча кайда ийте хатыды, кайда жон болуктар. Хахалы майгыла, хахалы ийтиля ийте хатыды, ийте хагаларына. Отон аттара барта сахалыду бетер. Ал карасырас. Улухан ол бут Владиктен, игрелер бит Милану на Милена дендер. Кырык испытанита ден. Кыра ол бут Айрхан ден. Бары мен аны сылы салтага курдуктар да. Үстүк разницалар. Үстүк килег разницалар. Бастыгын хүрбе бер оолум да. Эрдеги болуп күтөт чо аны. Ага, эрде. Отон Милена уна Милана эки эгерки кыттарга кастактыры эди. Алталара болду. Алталара болду. Бу ата эгере баягыр бар эди болду эди. Эгере болгон мүнөттү бер бар. Тикерген мүнөттү бар эди. Аны эгере огону күтөргөн истемаранга да мен кадыра сойду. Мен сою эми. Бири Игреден мен бастан түл көрөм мен ол огон ускарактак деди лахтен түл көрөм. Сагын. Антын узилар мен уже кирген мен шуткалан каян. Уже тайба болан калып тур, антын узилар мен түнгөн кедик тигрелер болан калып тур мен сагыю ири болот ачы. Этенге болонан антын билеген оңно алта хастактар, лухангыт ас хас дети тоста. Тостак дети. Тоонтолар. Все. Я тут вижу, что есть студия, которая не может быть в этом месте. Если Джейкер Гингер, то он будет в этом месте, то он будет в этом месте, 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 Мы хотим биеха септе хоруйбут, и кита хинча биес саллаха денте, и кита хинча биес саллаха. Септе хоруй биеха иппуттара, олкурдок сюс сетте, нул алта, алтон, алс, номер дембитер, мтс, абонена. Эйген, эгаделибит, энбалана биеге релях партнер бутуттан, индустрия спец одежда магнитан, субкурдок сертификаты, билях пухитна, тута. Барытын кытты бут көрөт чербити ярет, тенде бихине кытты бирге ол бут көрөт чербити рехе мақтана бут, оны этене сыл джинден тұран, аныңыз кефирге, керсек қадере.